Turkish doctor Saham Danda specialized in complementary medicine and has been practicing in the area for nearly a decade. He and his colleagues and students often go to China to train and exchange experience and knowledge with their Chinese peers. He says the opening up of China in the health field benefits not only Turkey, but also the whole world. Çin'in bu açılımı küresel ekonomi, küresel sağlık açısından çok önemli. Hepimiz için çok önemli. Genel anlamda ülkelerin birbirlerine yardım etmesi gereken en önemli konulardan biri sağlık. Çünkü pandemide de gördük ki ölüm, ırk, din, dil vesaire fark etmiyor. Öldürünce herkesi öldürüyor. He also says China has made invaluable contributions to the global health system, particularly during the COVID-19 pandemic, by providing vaccines and other medical aid to developing nations. Aşının en değerli olduğu günlerde, hani hatırlarsanız hiç kimse aşı bulmazken tek çare aşı gibi, hani hadi aşı bulalım denilen günlerde biz doktorlara aşı zorunlu olduğu zaman ilk gelen aşı Sinovac aşısı. Yani ben şahsen Sinovac aşısı oldum zaten. Over the past 3 years, China has provided over 2.2 billion COVID-19 vaccine doses to more than 120 countries and international organizations, supporting developing nations in their battle against the pandemic.